V redu. Zmajček Drago. Zmajček Drago je... Zmajček Drago je... Ne, še enkrat. Zmajček Drago. Zmajček Drago je neviden. Zmajček Drago. Zmajček barve je... Barve? Kakšne barve je zmajček? No. Zmajček Drago. Zmajček Drago je neviden. Ne, pozabite, ne. No, je, ampak... Še enkrat. To je bolj kompliciran, kot zgleda, veste. Ampak... Aja! Saj ne da bi zdaj... Zmajček je... Zmajček? Neviden. Zelen. Zelene barve. Zmajček. Zelene barve, ja. Neviden je. Zelen je in neviden je.